Ruyter uvele phambi kwale komiti ezokuphendula imibuzo ngezityholo zakhe zokuba kukho inkokheli yezopolitiko ephezulu ephembelela urhwaphilizo kwa-Eskom. Kodwa Ruyter uthi ucetyisiwe ngamagqwetha akhe ukuba angadizi magama. The alleged criminal and unlawful activities that are currently under investigation are of a very sensitive and complex nature, and it involves elements that are best characterized as organized crime. As these investigations are currently ongoing, and having regard to the public nature of the proceedings at SCOPA, I would not wish to be seen to be defeating the ends of justice. Ruyter uthi igama lale nkokheli athetha ngayo lingafumaneka kumphathiswa ojongene neenkampani zikarhulumente uPravin Gordhan kwaye nomcebisi kamongameli Cyril Ramaphosa uGqirha Sydney Mufamadi. When you said there was one high-level politician involved in this allegation, who is that minister? I don't think that it is in the interests of the oversight role of SCOPA and the nature of the engagement that I disclose this today. ISCOPA siceba ukusungula ikomishoni eza kuphanda urhwaphilizo lakwa-Eskom apho Ruyter eza kunyanzelwa ngokomthetho aphendule yonke imibuzo. Kwiindaba ze-SABC, ndingubulelani Philip, ndisepalamente.